Ushela ntoni? Intoni idalba ndijikelwe ilizwe lonke? Why nindijikela? Akho nto ndiyenzileyo mna noThixo uyayazi uba ndimsulwa. Afunelanga uba lapha. Oh, sisi. Andibulelanga ume nam. Anatyala, mamela, anatyala. In this cold, concrete room, ndibona ubuso bakho, a love that's never fading. Noba mna nawe sikule ndawo. Shesa Nobody's Engavuka sister. from you. Abantu abafanele izinto ezigrande ezimoja. Abantu abafanele izinto ezimoja. Whenever I'm hurt, I hear a voice in whispers, echoes in the night, a secret kind of love, shining through the darkest night. We're never apart. I hear a voice in whispers, echoes, it echoes through the night. Diaku